Mae'r ffordd yr ydych chi'n rentu yn newid I denantiaid a landlordiaid. O'r cyntaf o Ragfyr 2022, bydd Deddf Rhentu Cartrefi Cymru yn newid y ffordd y mae pob landlord yng Nghymru yn rentu eiddo. Bydd hyn yn gwella'r ffordd yr ydym ni'n rentu, yn reoli ac yn byw mewn cartrefi rent yng Nghymru. Ar bwy fydd hyn yn effeithio? 1. Pob landlord, preifat a chymdeithasol. A 2. Pob tenant, preifat a chymdeithasol. Mae'r gyfraith newydd yn symleiddio cytundebau, yn gwella cyflwr cartrefi rent yng Nghymru, ac yn cynnig mwy o sicrwydd I denantiaid a landlordiaid. Beth sy'n newid? 1. Cytundebau tenantiaeth. Bydd contractau meddiannaeth yn cymryd eu lle ac yn cael eu darparu'n ysgrifenedig. 2. Mwy o sicrwydd, sy'n golygu 6 mis o rybydd ar yr amod nad yw'r contract yn cael ei dorri a bod troi allan er mwyn dial yn cael ei atal. 3. Rhaid I bob eiddo fod yn ddiogel. Mae hyn yn cynnwys larmau mwg sy'n gweithio a phrofion diogelwch trydanol. 4. Ymddygiad gwrth gymdeithasol, dill teg a chyson I bawb. A 5. Olyniaeth, sy'n golygu mwy o hawliau I drosglwyddo'ch cartref. I gael rhagor o wybodaeth am sut mae'r gyfraith yn newid, ewch I llew.cymru/rentucartrefi. Gweithio gyda'n gilydd I roi cartref diogel I bawb.